Israël, comment ça marche? Vous allez adorer comprendre Israël. Israël, comment ça marche? Sur Studio Kalita. Salut à tous, bienvenue. On se retrouve pour un nouveau numéro d'Israël. Comment ça marche? Alors aujourd'hui, nous allons nous entretenir avec Yitzhak Efrati, fondateur de Tiferet Bikoret Mivnim. Il est Shamaï, voilà. On va vous expliquer bien sûr ce que c'est. Et puis Sivan Baranes, qui est assistante juridique au sein du cabinet Léa Lyon et qui s'occupe aussi de travailler avec Yitzhak bien souvent dans de nombreux dossiers liés à l'immobilier. Alors, ils sont à mes côtés. Shalom Yitzhak. Boker Tov. Boker Tov et Shalom Sivan. Bonjour. Voilà. Alors, Yitzhak, vous travaillez dans une société que vous avez fondée et qui s'appelle Tiferet Bikoret Mivnim. Et vous êtes Shamaï. Alors, le Shamaï, qu'est-ce que c'est? Eh bien, c'est tout simplement quelqu'un qui va vous aider à acquérir un bien immobilier dans les meilleures conditions possibles, mais pas que. Et on va le voir tout de suite. Il est aussi, il entre aussi dans l'achat parce que parfois, le bien est sous-évalué, surévalué. Et pour être sûr de savoir ce qu'on achète, il faut avoir recours à un Shamaï. כדי להיות בטוח שקונים דירה, השווי שלו צריך אתכם. נכון מאוד. כשאנחנו מדברים על דירה, שזה אחד מהנכסים היקרים שאנחנו רוכשים בחיים שלנו, בממוצע אנשים מחליפים דירה כל 8 או 10 שנים, אז זו רכישה מאוד משמעותית. בדרך כלל אנשים פונים, אם זה אנשים מחו"ל וגם אנשים מארץ, פונים למתווך, והמתווך יכול לנקוב במחיר לפעמים שהוא גם הרבה יותר גבוה מהמחיר השוק. Alors, pour être sûr d'acheter un bien qui est vraiment en fonction de la valeur sur le marché immobilier, qui n'est pas sûr ou sous-évalué, ne pas fermer les yeux et suivre le prix de l'agent immobilier, ne pas tout simplement payer le prix qu'on vous demande, mais vérifier grâce à un Shamaï. אז אתן לכם דוגמה שקרתה לא מזמן, מתווך הציע ללקוח שלנו ממרוקו נכס בירושלים, כאשר המחיר היה קרוב ל-40% יותר גבוה ממחיר השוק. אנחנו לא רוצים להיכנס לסיבות למה הוא עשה את זה, אבל... אבל זה קורה. כן, זה קורה. Alors voilà, lui par exemple, il a eu des clients où le prix demandé était 40% au-dessus du prix du marché. Alors, qu'est-ce que ça fait, Sivan, si on dit, OK, on va voir une banque, et puis on s'est mis d'accord avec un vendeur sur un prix, et puis le prix est surévalué? Alors, en général, la banque demande ce document, donc l'expertise de la valeur de l'appartement, une fois qu'on a signé le contrat avec la banque, c'est-à-dire qu'en général, l'achat a déjà été effectué, et la banque qui prête 50% ou 70% aux acheteurs prêtera 50% ou 70% du montant affiché par l'expert. C'est-à-dire que si l'appartement est 40% au-dessus du prix de l'expert, ils devront rajouter la somme restante. La différence. C'est-à-dire que si on achète un appartement 1 million de shekels et on s'est mis d'accord avec le vendeur, l'acheteur, on a signé, on a fait tous les papiers pour ça, mais que finalement la banque ensuite, une fois que le contrat est signé, parce que c'est comme ça que ça se passe, demande une expertise à un Shamaï, et que le Shamaï dit, ben non, l'appartement il vaut 600 000 shekels. Exactement, mais les 400 000, ils devront les apporter en plus. En plus de leur rapport qui était personnel, personnel, ils devront financer ces 400 000 shekels parce que la banque va refuser systématiquement de le faire. De financer ces 400 000 bien shekels, sûr. elle ne finance pas un bien surévalué. Exactement, bien sûr. Mais c'est une angoisse, ça. C'est une angoisse, c'est pour ça qu'en général, si on sait qu'il peut y avoir des problèmes éventuels, dans tous les cas, on demande à ce qu'une expertise soit faite avant, surtout si les gens n'ont que cette somme-là. Ils n'ont pas 400 000, 500 000 shekels à rajouter pour l'acquisition. יותר בטוח מלחכות, לחתום את החוזה ולחכות את השמאות אחרי הקנייה, לעשות את זה לפני. חובה לבצע חוות דעת של שמאי לפני רכישה, גם אם לא מדובר בן אדם שהוא גר בחול, ועל אחת כמה וכמה אדם שגר בחול ולא מכיר את התנאים. האקספרטיזה הזאת שאנחנו עושים, היא אקספרטיזה מאוד מקצועית, היא לא אקספרטיזה כמו שעושה שמאי של בנקים דרך אגב, כי שמאי של הבנק, יש לו את האינטרס של הבנק. הבנק מעוניין שהאקספרטיזה תשמש אותו. הבנק לא רוצה לקחת סיכון בשווי הנכס, ולכן השמאים שלהם הם יותר יומרניים ושמרניים. אבל בכדי לדעת השווי האמיתי של הנכס, רצוי לקחת חוות דעת שמאי, אנחנו עושים, או חברות אחרות שהן אובייקטיביות, שתינתן אקספרטיזה שהיא משקפת, אנחנו ניגשים לוועדות, מוציאים, בודקים אם יש היטלים מסוימים, אם יש טאבה מסוימת, הדברים האלה עשויים להשפיע על שווי הנכס בעתיד.
Ok. D'accord, donc ce que dit Istrak, c'est que les experts qui sont nommés par la banque, en général, ce sont des experts qui ne prendront pas de risque d'évaluer avec une petite marge au-dessus. Ils prendront vraiment aucun risque et évalueront au plus bas l'appartement afin de ne pas avoir de risque par rapport à la banque. On peut perdre aussi quand Exactement. C'est pas tellement intéressant pour Exactement. Il me dit que lors de son expertise à lui, donc une expertise par quelqu'un de privé qui est nommé, donc par les acheteurs et réglé par eux-mêmes. Dans tous les cas, ce sont les acheteurs qui régleront l'expert, même dans le cas où c'est la banque qui le nomme. Mais la vérification sera plus large. Ils n'auront aucun intérêt de baisser le prix ou de l'augmenter. Ils prendront en compte des règlements, des paiements autres, par exemple, parler de l'étalage bacha, d'autres paiements qui pourraient être faits plus tard. D'accord, ok. אז זה הבנו, שזה מאוד מאוד חשוב. Maintenant, lorsqu'il y a, par exemple, des défauts de construction qu'on achète avec ce qu'on appelle une העברת בנייה. Alors, עכשיו שקונים עם העברת בנייה. כן, נכס שיש בו עבירת בנייה, כגון חריגת בנייה. בוא נניח שהמוכר סגר מרפסת שהיא הייתה אמורה להיות מרפסת כחדר, והוא מוכר את הדירה. Ok, alors prenons un cas tout à fait au hasard, un vendeur qui vend son appartement en ayant fermé une mirpesset, donc un balcon comme une chambre, il le vend comme ça, alors que au tabou il est inscrit comme cette pièce devant être un balcon. Donc vous achetez avec une irrégularité de construction. Voilà. C'est ça, c'est face à la mairie. C'est la mairie en fait qui détient les plans et les permis de construire. Ok, donc vous achetez, il faut savoir que vous achetez comme ça. אנחנו בתור בעלי רוכשי דירות, אסור לנו להתפתות להצעות מפתות של מחירים זולים, כביכול בגין דירה יותר גדולה. כי בסופו של דבר, נכס שיש בו עבירת בנייה, שיש בו חריגת בנייה, התהליך להכשיר את השרץ, ככה אנחנו קוראים לתהליך הזה, להפוך את העבירה הזאת לדבר שהוא מותר, הוא מאוד ארוך, הוא לא ודאי, והוא כרוך בעלויות מאוד מאוד גבוהות. לכן חובה לבצע חוות דעת של שמאי, שיגיע לוועדה, יוציא את ההיתרים, יוציא את התוכניות, יעיין ויבדוק שוב שאין חריגות בנייה. אוקיי. D'accord. Donc là, il parle donc des charigot bnia, ce sont en fait les constructions sans permis. Donc il disait de faire attention, pas tomber dans le piège d'acheter un appartement qui a l'air plus grand et qui est moins cher. Bah oui, parce qu'en fait, souvent, ça existe très souvent en Israël, d'augmenter la surface de l'appartement par des constructions qui ne sont référencées nulle part, voilà, qui n'existent nulle part dans aucun document. Du coup, on achète un 100 mètres carrés alors que légalement, il ne faisait que 70 mètres carrés. Ça existe. C'est ça. Et si on doit rentrer dans un processus pour réparer ou pour permettre ces constructions, il faudrait faire donc légaliser la construction. Tout à fait. Voilà. Il faudrait donc émettre auprès de la mairie des permis de construction, faire des travaux, énormément de procédures qui sont très très longues et également coûteuses. Ok. אז יש עוד דבר מאוד חשוב שצריך להיות לדעת לפני לקנות, ובמה השמאי יכול לעזור לנו? כן, הבדיקה שאנחנו מדברים פה, השירות הזה נקרא בדיקת רישוי נכס. בכדי לנסות לחסות את המטריה, אנחנו, השמאי, עורך חוות דעת שהיא למעשה לפי היתרי הבנייה שבתיק הבניין, אנחנו נכנסים לארכיב של הוועדה המקומית או העירייה, וכתוצאה מהדוח הזה הלקוח מקבל תמונה ברורה האם כל מה שבנוי בשטח הוא לפי היתר בנייה, האם ניתן להכשיר את הבנייה על ידי הוצאת היתר בנייה בדיעבד, או אם יש בנייה שהיא נוגדת את התוכנית של התב"ע באזור, לדוגמה יש עליית גג במקום שאי אפשר שתהיה עליית גג, האם ניתן להכשיר את זה? אם לא כדאי להיכנס לעסקה הזו בכלל, עסקה יכולה להיתקע בגלל זה. Alors on aura compris que c'est très compliqué de, on va dire, cachériser, parce que c'est comme ça qu'on dit en hébreu, un défaut de construction lorsque des mirpesset qui sortent, qui rentrent, bref, c'est pas évident. Il vaut mieux avoir recours à un chamaï spécialiste dans l'immobilier avant l'achat, voilà, et pour évaluer le bien et pour voir dans quel, parce que parfois on a un coup de cœur, hein, parfois on veut y aller, même quand c'est pas tout à fait conseillé, à quoi on s'expose. Voilà, alors on était ravis de vous recevoir. Merci beaucoup.
de rien, היינו מאוד שמחים לדבר איתכם על מקצוע שלך, כי זה נדמה לי מאוד מאוד מסובר. Ça a l'air très très compliqué cette profession, mais enfin on était ravis de vous entendre. C'est la première fois qu'on reçoit un intervenant qui parle en hébreu sur Studio Kalita. Voilà, זה פעם ראשונה שאנחנו מדברים בעברית בסטודיו קליטה, ברדיו. לכבוד הוא לי. Voilà, et merci beaucoup d'être venu. Donc, on le répète, si vous allez bientôt acheter un appartement, attention, vérifiez auprès d'un chamaï. C'est la chose que nous vous conseillons de faire. Voilà, merci beaucoup. Bye. Bye bye. Israël, comment ça marche? Vous allez adorer comprendre Israël. Israël, comment ça marche? C'est tout de suite sur Studio Kalita.